Nej ua dab tsi? Ua cas tsev ua tsev vij vij vooj tsev tawg plib plo no xwb? Ua cas koj tseem yuav niam yau los thiab? Hnub no Tooj yuav niam yau lawm. Ob tug no lawm, tus niam yau tus tom no lawm. Tus niam yau tus no, Tooj tus no lawm. Niam yau lawm. Txhob ntaus lawm, txhob ntaus lawm, ntaus tsis nyog lawm, muaj cai mam hais lawm. Muaj cai mam hais, txhob ntaus lawm. Muaj cov laus, cov laus mas, koj cov laus tuaj mus hais lawm, muaj dab tsi mam hais lawm, muaj nom muaj tswv lawm. Muaj nom muaj tswv, muaj neej muaj tsa mam hais lawm. Txhob sib ntaus txhob sib ceg lawm. Yuav tsis yuav twb yuav tau, nej txhob ua nej lawm. Tooj poj niam twb muaj ob tug me nyuam lawm, ob tug me nyuam lawm, thiab ib plab me nyuam lawm. Twb muaj ib plab me nyuam thiab ob tug me nyuam, yog ob tug no lawm. Ob tug me nyuam ob tug no lawm. Ob tug me nyuam ob tug no. Ntsia saib neb niag txiv ntxawm na, tseem mus coj tau ib tug niam yau los thiab mas niam ntxawm, kuv mas chim tshaj plaws li tam sim no yuav kuv plaws. Txhob ntaus lawm, muaj peb sib ntaus es tuav tas es. Nej cov no yuav tsis txawj coj kiag li, twb muaj niam loj los tseem yuav niam yau los thiab. Txhob txhawj, muaj dab tsi mam li hais. Muaj dab tsi mam hais lawm, muaj nom muaj tswv mas muaj nom muaj tswv lawm. Muaj dab tsi mam tham, muaj nom muaj tswv, muaj kwv muaj tij peb mam li tham, tham rau qhov no. Tuaj saib zoo lawm. Yam hais ntawd koj los nyab xeeb thiab koj txhob chim chim thiab mam li tham rau cov kwv, cov muaj li cas los peb mam li tham mus na. Nkawd yim neej no nkawd twb muaj ob tug me nyuam na. Muaj ob tug me nyuam no, tus tub tus ntxhais na. Tus ntxhais ntxhais hlob, tus tub tub yau. Zam lub txim pub peb mam li sib kho rau qhov zoo. Nws yuav niam yau los no mas nws yeej tsis hais kuv ib los, nws niaj hnub niaj hnub niaj hnub mus lawm xwb. Tau pom ces nws twb coj niam yau los xwb los tau los nws yeej tsis hais yus li. Muaj nom muaj tswv mam hais mam tham lawm. Muaj tsis kwv muaj tij mam tham mam hais lawm. Yuav tsis yuav li na, tsis na. Twb coj los tau los, tsis yog tias tsis tau coj los, coj los tau los hauv tsev lawm ces peb mam li hais, mam li hais hu nom hu tswv hu kwv hu tij, muaj leej twg noj tau hais tau, tsuav cov kwv tij muaj neeg noj tau hais tau, tsuav muaj tus tuaj hais tau lawv cov kwv lawv cov me nyuam na. Los koj niam loj los koj nyob twj ywm mam li hu cov kwv tij tuaj sab laj txaus ua li cas peb mam ua li ntawd lawm. Txhob ntaus lawm. Ntaus tsis nyog lawm. Kuv tsis yuav nws li no. Yog tias nws yuav kuv ces kuv yeej tsis yuav niam yau li. Yog hais ncaj ncaj li no rau nej cov ua hlob thiab nej cov ua niam hlob nej sawv daws na, kuv yeej tsis yuav li na. Li hais ntawd yog tias coj tsis tau los mas nws muaj ib txoj, twb coj tau los tsev ces twb txog vaj txog tsev twb lwm qaib tej tag ces mam muaj dab tsi mam tham lawm. Ua lub siab ntev ntev thiab muaj li cas los peb mam li Tus ob tug me nyuam tus no tus ntxhais hlob hu ua Nas, tus yau hu ua Keej na. Tus tub yau los hu Keej. Thiab twb tab tom yuav muaj ib tug hauv plab no lawm thiab na. Tab sis Tooj tseem yuav niam yau thiab. Yuav niam yau, tus niam yau tus no na. Tus niam yau tus no na. Twb niam yau los txog tsev thiab, los txog tus niam loj chim heev, niam loj thiaj tau muab yuav ib niam txiv ntaus na. Tsis txhob hais tias yuav ua yus ib leeg thiab. Tau muab tus ib niam txiv ntaus li no. Muaj neej muaj tsa, niam ntxawm los nyob muaj neej muaj tsa na. Koj ua kwv los hais rau koj coj kom yog yog, ua qhov twg los tsis txhob tias qhov me muab ua qhov loj. Qhov no peb ua neej nyob ces ua qhov loj peb ua kom me, me peb ua kom tag, tej no peb tsis xav pub muaj tab sis tsis cas pes. Coj tau los txog tsev lawm, muaj li cas peb mam li sib tham rau qhov yog. Ntawd mus caum cov laus tej tuaj thiab mas ib chim mam sab laj na. Ib chim mam sab laj seb li cas na. Li ntawd xwb tso caum cov laus tuaj, ib chim ua tuaj mus tham seb li cas. Tham li cas ces peb mam ua, txaus ua li cas peb mam ua, txaus tham li cas txaus xa los peb mam xa mus na. Li ntawd.